Engari, mā te kāinga tahi, ora, kāinga rua. He wero tāku nō taku rangatira. He hiahia koutou. Ko taku... Kuao, i ngā wā katoa ka pērā koe. Nōku anō te whakaaro. E mea ana te tauira katipo rā he karere o roto mai o tō rātou rangatira. He aha hoki te korero kua. Hmm, tēnā. Ka mea mai e te wānanga, he koretake koutou. Ko te kaha ake tērā, he pērā tōna haunga ki ngā pūweru hōporipori nei. E tika ana taku kakara mō te hipi kanga whū? He kōrero anō? He kōrero māku? Koina noa iho. Tērā pea he kaha nō taku kakara engari, kāore tonu i te haunga. He kaha nō taku korikori tinana. Engari he kaha anō hoki taku horoi tinana. He aha? Kāore au i te haunga! Te kaha, tērā pea me. Rūpahu, kāore au mō te tū ki konei me ēnei whakaititanga i taku mana. Ka tēnā whakangā, whakangā ka mauri tau. Kāore hoki au i te haunga! Kua haunga haere ia i ēnei rangi kua hipa. I tae atu te karere ki a rātou? Engari he aha te take kāre anō rātou kia puta mai? Mm. Kei te pērā anō koe? He rawe taku kakara, engari anō te haunga. Te wānanga pōrori. Kua tae mai rātou. Kia rite! Tēnā koe te tō koretake nō te wānanga. Pai katoa te kite atu he māia tonu koutou kia whawhai ki au, me neke whakamua ki te wāhi whawhai kia timata tāu. Karawhiua! Kia horo! Kia horo! Kāore tonu he take mō te whawhai. Mēnā kāore au i te tika mō te wānanga, tērā pea ka hono atu au ki a koutou. Kua tae te wā kia pāheko atu tēnei hipi haunga nei ki a Ngāti Katipō! Me ata whakaaro koe te kaha. Ki te tū koe ki te taha o tō mātou hoariri, kua hapā, kua heroa atu koe ki te wānanga. Bah! Me whai koutou i tētahi atu hipi tū tonu mēnā kei te haunga rawa atu tēnei. Kai kai warū! Pirau! Tēnā, e tika ana, he kararehe tātou, e tika ana kia haunga hoki tātou. Ha ha ha! Taratua pūhonga, he kaha ake te haunga o te taratua i tō tērā o te hipi. Kāore he haunga i tua atu i taku piro. Ha ha ha! Me hoki ki te kāinga, nē? Tātou toa pūhonga mā.